Ya, ada bermula kata dengan Bismillah bakal meminta pada yang kuasa, teriring ucapan Alhamdulillah karena nikmatnya diberikan sudah. Salawat dan salam kita panjatkan kepada Nabi Muhammad Rasul pilihan. Semoga syafaat beliau berikan insya Allah kelak di hari kemudian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Abang Poncang cing ya babe ketemu nih sama saya, Bang Aden Betawi Tulen, dia orang paling keren setanah air Betawi. Saya nih sore-sore ini lagi melancong nih di TV Rabel. Tahu kan Abang Poncang cing ya babe, TV Rabel, Rawa Belong udah punya TV. Ini kagak kebayang sama kita nih. Apalagi mohon maaf ya, orang Betawi ya bisa bikin TV, bisa bikin ginian. Kita bangga banget sama putra Rawa Belong. Bang Haji dibantu sama Koperasi Pasar Bunga, Bang Jajang sama Pak Mur udah ngadain TV Rabel begini. Nah, di sore hari ini pas lagi main, ih ketemu saudara saya, anggota DPRD DKI Jakarta. Keren, Abang Poncang Cing Babe. Hari Kamis malam Jumat ambil wudhu sembahyang malam. Itu kumis keren amat buat kita rindu siang malam. Nah, udah tahu kan siapa namanya? Abang Haji Nasrullah. Assalamualaikum, Bang Haji. Waalaikumsalam. Tuh kan. Bang Haji, apa kabar? Alhamdulillah. Gimana? Bang Haji selaku orang sini asli. Tanggapan Bang Haji nih, kok ada anak Betawi nih bikin TV Rabel Roblong. Gimana Bang Haji selaku orang pinter, Bang Haji? Gimana, Bang Haji? Wow, keren. Keren kan, Abang Po? Iya, gimana Haji? Tinggal ditingkatin. Tinggal ditingkatin Nanti lagi. Harus jadi digital. Memang harus pelan-pelan. Pelan-pelan. Step by step. Tahap demi tahap. Jadi kita mantapkan dulu programnya. Sudah dibutuhkan masyarakat secara luas. Kita tingkatkan. Betul. Intinya pokoknya ini TV Rabel, Bang Haji, kita nih selain selain mau ngenalin budaya ya, kalau kata bahasa saya nih, Bang Haji, nih setiap rawa ada buaya, kudu hati-hati. Setiap daerah punya budaya sama budaya kudu menghargai. Kebaya sutra jahitan mesin, habis dipakai taruh di peti. Budaya kita lestariin, kalau bukan kita siapa lagi? Nah, itu dia. Bang Haji. Aneh punya buku kamus Betawi. Alhamdulillah tuh. Kamus Betawi. Betawi. Tahun berapa, karangan siapa tuh, Bang Haji? Karangan siapa ya, lupa. Oh, udah lama sekali ya. Udah lama. Kapan tuh Bang Haji punyanya tuh? Kita waktu itu dikasih dari Dinas Pariwisata. Dinas Pariwisata waktu itu pengesahan penetapan Perda tentang budaya Betawi. Oke. Bang Haji selaku anggota DPRD DKI ya. Kira-kira bisa nggak kalau mungkin ya di sini kita buat di samping pasar kembang nih atau dekat dari sini kita buat pasar lagi yang khusus buat orang pedagang yang makanan gitu, Bang Haji, gimana, Bang Haji? Kalau ada tanahnya atau gimana ya? Bisa aja. Bisa aja. Misalnya di sini di belakang nih bisa ada apa namanya, pembebasan. Kalau ada pembebasan bisa ditambahin, nanti bisa jadi pasar. Oh, belum kan terkenal dengan Terkenal. makanannya. Iya. Ada apa namanya, kue Kue pancong. Pancong, Iya, lumayan. kue bayam. Bir kan udah bir peletok, Bang Haji. Bir peletok. Udah ada ya. Ah. Bagus. Yuk, harapan Bang Haji, sebenarnya gimana, Bang Haji? Harapan Bang Haji, harapan Bang Haji dah. Saya berharap pasar bunga ini bukan hanya sekedar pasar yang bisa memenuhi kebutuhan nasional, tapi juga kebutuhan Wih. Internasional. Wih, wih, wih. Karena ini juga sudah terkenal di Di mancanegara. mancanegara. Dan juga kita berharap TV Rabel TV ini Rabel. terus berkembang. Amin, amin, amin. Karena dia juga sebagai media alat Iya. untuk berdakwah. Amin. Ya, Bang Po, cangcingnya Babe nih, pasar kembang di Roblong, sedap malam baunya wangi, badan meriang, kantong kosong, Nah. pengen mesem, pantang acara Rabel di sini, jangan kemana-mana. Yang ganti channel, saya doain tangannya cantengan. Ntar balik lagi Bang Nasrullah ya. Kita istirahat dulu. Iya. Kalau patah Betawi, kalau tiba di Surabaya, kirim kabar serta berita. Kalau usia makin bertambah, perbanyak sabar, perbanyak ibadah. Tuh, amalkan ibadah. Memang begitu, Nah, Bang. Abang Po, Bang Haji sampai sini ya. Oke. Insya Allah lain waktu kita Oke. ketemu lagi. Saya ngucapin ke Bekasi saya beli pakaiannya, ke pasar Jumat saya kondangannya. Terima kasih atas perhatiannya. Mohon maaf segala kehilapannya. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.